Mi nombre es Miguel. He estado sufriendo desde hace mucho tiempo en la respiración. Eso me alternaba mi sueño, no dormía muy bien y realmente, bueno, traté en una oportunidad de buscar ayuda, pero no logré resultados positivos. Me enteré de la clínica y de la doctora y vine para acá en consulta. Recibí el tratamiento y realmente me ha cambiado mi vida. Yo me siento muy bien, respiro muy bien y bueno, y espero seguir manteniendo la respiración como la tengo ahora.